Россияса антимонопольнӧй службалӧн регионса управление корис юӧр кольк донсялӧм йылысь чипан видзан «Зеленица» фабрикалысь. Октябрсянь донъяс ёна кыптісны. И страна пасьтала тшӧтш. Шуам, Приморьеын 200 шайт нин корӧны 10 колькйысь. Лоӧмторсӧ видлалісны и Россияса правительствоын. Коми кольк — «Зеленичса» чипан фабрикалӧн продукция да республикалӧн пас, но кольк талун абу ставныслы судзсяна. Донсяліс вывті ёна, 10 кольк сулалӧ 100 шайт гӧгӧр. Дорого. Очень. У нас в лесозаводе 117. Увидела цены и не взяла, потому что очень дорого. Ну, конечно, мы на пенсии каждую копейку посчитываем. Ходим в один магазин, в другой магазин, по скидкам собираем. Где поищем подешевле, но уже нету, мне кажется, подешевле. Ну, по-моему, обычно под Новый год где-то яйца, ну, в цене возрастают. Ну, наверное, Зеленецкую свою закрыли фабрику, поэтому. Вообще-то у них яйца тоже дорогие были и раньше. Интаса птицефабрика тупкысьӧм бӧрын «Зеленечса» лоис дзик ӧтиӧн, кӧні вӧчӧны кольк. Быд лун 300 сюрс. Тадзи пасйӧма официальнӧй сайтын. Чипан грипп производство эз мӧрччы, та вӧсна кольк вӧчӧмысь эз дугӧдчывны. А дон содтӧмсӧ гӧгӧрвоӧдӧны ыджыд воштӧмъяскӧд, мый артмисны чипан цех тупкалӧмкӧд, кор ковмис чипан грипп вӧсна бырӧдны некымын сюрс лэбачӧс. Регионса видз-му овмӧс министерство серти, талун республика джынвуйӧ сӧмын могмӧдӧ асьсӧ колькӧн. Доныс вылынджык мукӧд регионъяс дорысь. Октябрын страна пасьта кольк донсяліс 13 процент вылӧ, юӧртіс Росстат. Россияса правительствоын ӧні видлалӧны позянлун вайны унджык кольк суйӧр сайысь, а такӧд ӧттшӧтш сёрнитчыны ас чипан фабрикаяс да вузасян везъяскӧд. Мед ӧта-мӧд костас найӧ кырымалісны дыр кадся договор, и сы подулын донъяс кольк вылӧ мед эз вежлавны. В связи с повышением цен на яйцо куриное. Чипан кольк вылӧ донъяс ёна содісны. Та вӧсна нуӧдам туялӧм, мыйӧн тайӧ подулалӧма. Ми корим став документ, мый йитчӧма дон вежлалӧмкӧд, и вӧчам та бӧрын кывкӧртӧд, эм антимонопольнӧй оланпас торкалӧм. Коми УФАС шыӧдчис «Зеленечса» птицефабрикаӧ, мед дасьтісны став подулана документ, а бӧрын ставсӧ ыстасны федеральнӧй ведомствоӧ. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, Богдана Акопян, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал.